kembali perjalanan malam di turun hujan, jadi pakai yang metik saja. Sebenarnya nggak begitu ada air, cuman lebih nyaman pakai metik. Lampunya juga lebih terang, dan kalau setir satu tangan juga apa ya rasanya lebih nyaman, lebih enjoy. Jembatannya yang ambrol, gas warung kopi masih cuacanya sedikit dingin, memang hujan. Sampai di warung kopi Mbah Net